Ayan nga guys, kawawa ng tubig guys oh. Ayun guys, may alimango guys. Ayan oh. Ayan oh. Ayan guys oh. Ayan oh. Puta. May alimango pa, kababaw na guys ng tubig niya guys oh. Naibasan guys. Ayan oh. Pwede na rin guys. Oh. Ayan. Kukunin ko na guys. Ayan nga guys. Nakakuha ko ng isa oh. Ayan oh. Ayan yung mahaba yung uso niya guys. Ayan oh. Ito. Tinamahan ko siya guys. Ayan oh. Oh. Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys oh. Sa amin dito yan guys. Kinakain yan guys. Ayan oh. Labong-labong. Kalaki guys. Yung ito guys. Kinakain namin guys. Yung ito. Kinakain yan guys. Ayan.